Rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona, dakemingna da·alde anga na·simangna kangka roti baksa wakranko song·e mesokanggen. Dakemingna na·simangde haida cha·ama cha·jenggenma, indiba chingade cha·aia aro na·simangchi maike aganenggen kangka rotiko side ni kri aganaiamo. Chingode kangka roti ine agana, dakemingna iako wakran baksa song·anggen aro kangka rotiba chinga bajarniko bree ba·ja. Ia compound tangon donga, nokon donga. Ia bilside bree cha·naba nangja, bang·e nange on·enga. Dakemingna na·simangba niangaibojok akgitike song·ako. Hai niangna. Ian kangka roti bang·e nangengaha. Sila sila, rongdal rongdal. Iakon song·aigenmo. Bari tangon nanga, compound tangon. Chel·achiba re·angna nangja, nok sepangon, chingni nok sepangon. Uaba rongsa donga. Nikatenga ua. Bon·eko nake nanga, nikako kaketkode mo. Akmanaiaha kangka rotide, da·o song·aigenok. Iako ratemna, su·srangemna rataigenok. Anga soriaoba da·sion a·paloba su·srangbaaha, da·o iakode changgittam gipa ong·aha. Jabol napketa bang·ani gimin name su·alna nanga. De, rasing ratemna, jal·ik ratemna, wanto ding·atemna, song·aigenok. Rasingrangko kamret kamret cho·emna, mosla, holdi gimikkon on·emna song·aiaha. Aro anga chi ruarangko mesokatna gita man·jaha. Bi·chakde minangengaha, kangka rotiba minaha. Minaiaha bi·chakde mitela.